Morehda Kukisingna Landarakpada Chief Minister gi Wasakna Kadomda manipuri lengak pu lusingliba Chief Minister masamakna lan asi Facebook ta reels thagatuna uniform setuna koise chatpa show tawraga lan tawgadaba natte haini phongdokiba wafam miyamna kaunadri masimak asumba wafam ni miyamna yaningdaba leite handak sing chanba satkiba bitei mari kuki militant singna tamthina halam kiba thodok adu mitei singleptana halaklabadi mahaksu khulai paiduna lan yorok pa yai haina amuk phongdor kiba wafam phong sari matang sida hanginglibadi thamapan sujeklaglaba lan asida manipuri nation amagi mathakta lamdam sigi yelhomi kangkhun muthatna basa tharagliba lan asida manipuri sarkar na kari karamba mayek sengba thawrang ama lawkhatlabage haibasini miyamna hojik unaribadi matam gi miyam gi ihul punaba emotion da wahi khara haiduna adu tawni ada tawni kari tawrokpage yengu haiba wahi khara asinatana mitmangda sang asimati tawre haiba thabuk amata uba phangde Morehda Kukisingna lam helagliba si haukiba thani pan mapan asikak nate BJP ki lengak laktringai Congress ki sarkar ama leiringi matamda su Morehda leiba mitei singi yum Kukisingna paktakna na mai thaklabani matamdu da pankiba sarkar asi paliba BJP sarkar animak matam ki haukiba ngaiduna oida padaba khara nganglaga sarkar matam loiba ngaibagi mohut asimadi aigi matamda torami haibadu utpa matam oire masidagi theng thakragadi haugat pangamdaba phibam ama lakpe yai matang asida di Chief Minister ama oina lan asi haurokpadagi pangal ithok thokpa ngamdana leiriba laina asi hana laing thokpa ama sangi aigi chaukuri kanbadagi ifrup kanbana ijat aigi chaukuri kanbadagi ifrup kanbana ijati kanbana hena baru oi haibadu center ki lusing basing de khonjel hauna lawbang ngamlaba khakta da mori khakta natte manipur da thoklibi irang asi khanging ing thakigani anaba lengba matamda laina du khangna lengba sangi laina khangdana hidak pangtha ta tharaga anaba fanba ngamloi Morehda State Force nongmununggi sijalakliba asi thingnaba border town asida Central Force ki mateng ngaidana singnaragliba kangbu adubu mapung phana manghanba makhoigi mapangan chok thanba makhoida akiba ama phawhanba amadi thabuksing asi mai pakhanaba yeknaba oiribasing asina lawkhutkadaba khongthangsing mangjawnana khangba ngamnaba aran athupki pau ningthijana lawba sangi haukiba thamapan gi matam asida Morehda State Force mathau pangthokpa ngamnaba matik saba personal state sarkar na thajin Khrabra State Force ta kaidawnungda mateng panglaklaroi Assam Rifles yauna Central Force ki mateng lawgani haiduna kayam kuina mondrang sanaduna leikhigedoribano luda lusilaklaba matamda isadagi hena kanana su thajaningai leite haibasi lengak mapuna khangbidrabra Central Force ki mateng ngairingi State Force tumkiba ngairibra mamangda su State Force ta mateng panglakhhidraba hojiksu Central Force ki mitmang makta da State Force ki mathakta RPG yauna afaba makalgi kusu khulai sijanaduna attack chathaba asida khut punduna babok uina yengliba Central Force sing Morehda thambana State Force mapangan son thanbagi mathakta yeknabada mapangal hapu oina thokle maram asina Canada roba Central Force sing yariba makai Morehda gi lawthoklaga atai state ki mafamdagi State Force khongotuna Moreh lambi asi kungna thambiyu Moreh makta da sumatik saba state security thambiraga maning tauna mafam matam gi singnar pa yenglaga chumgani haina khanba khongthang lokhot pa yalu matam adu security gi asoiba laklaga su madugi asoiba du kanagi asoiba no haibadu fix tawba yagani force matik sana su thamdaba mathau pangthokpagi sakti su pidaba tampakta miyamgi saurakani haiduna laigi soidanaba State Force thambagi phibam ama uribasi tawhaningde masida kuira ga State Force ki morin son thanabagi lambi ama oirakani maram asina Morehbu manipuri sarkar gi administration amagi makhada thamnaba border town asida State Force matik sana thamba mafam adu security singna mapung phana matau pangthokpa ngamnaba palendagi Moreh phawbagi lambi paring asida maru oiba mafam singda State Force ki outpost matik sana hangduna sathok sasinda apan pirakadaba sing yeithatpa ngamnaba honansi adu oiragadi soidana lansi mai pakpa ngamgani